Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi la revue de presse, xas akka nɛeṭṭel cwiya, dayen, d iɣeblan i ɣ-iṭṭfen, ilaq ad nefru iɣeblan-nneɣ uqbel ad nkemmel leqdic akini. Leqdic akini nxeddem-it à titre kan akka de passion, hein, ilaq ad nemsefham. Voilà. Donc, ad d-nawi d acu i d-wwin yeɣmisen ass-akini, ladɣa compétition akked Le Buteur, ladɣa, surtout, ayen yeɛnan la JSK, parce qu'on s'intéresse i la JSK. Akka d-tettwalim, compétition, ayen yeɛnan la JSK, donc, ibeggen-d belli Zelfani ikunṭa, akken qqaren s teqbaylit, ikunṭa Zelfani, imi yemlal yid-sen, imi iwala le match d'application i xedmen, les entraînements i xedmen, dinna di Mustɣanem, mbeɛd imi d-yekcem, u dayen i s-yenna, il faut continuer comme ça, u yewɛed imyuraren la JSK belli kul yiwen ad yesɛu akka tagnit bac ad yurar am netta am wiyiḍ. Donc voilà d acu i d-yewwi compétition à la une. Donc, Zelfani, vous réalisez un bon travail, il faut continuer, tout le monde aura sa chance. Di tama-s, Ɛibud, yewwi-d dakini, pour le deuxième représentant algérien en Coupe de la CAF, Iboud, les critères sont en faveur de la JSK. Dakini, ssadren-d Mesɛoud, les dirigeants de la JSK sont en contact avec mon manager. Voilà. U diɣenni la concurrence, Bembot akked Ḥadid, Ḥemdad, Bachler, Bachker, Bachker, mačči Bachler. Ḥemdad enflamme la concurrence, les gardiens de but, la JSK, donc c'est une très grande concurrence pour gar-asen, c'est une bonne chose. D acu i d-yenna di tewriqin, wala Maǧid, azul a Maǧid, lɛeslama-k. D acu i d-wwin di les pages intérieures, donc Zelfani, akka tettwalim dakini, réunit les joueurs et rend hommage à Karouf pour réaliser un bon travail, il faut continuer. Développer dakini diɣenni Ɛibud, yenna-ak, tous les critères sont en faveur de la JSK. Bac ad turar la JSK la Coupe de la CAF. La concurrence gar les gardiens de but, iɛessasen les buts, la JSK. Akka tettwalim, donc, voilà, c'est l'essentiel. I d-wwin, ayen yeɛnan la CAF, neɣ la licence CAF A. Dakini, pour être qualifié, le coach s'engage à compléter son dossier, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi dakini compétition. Voilà, parce que, akken teẓram, le directeur sportif national, yenna-ak ma yella Zelfani ur yesɛi ara ayen akk, ur d-yewwi ara la licence CAF A, ur yettilɛab, ur yettili ara d ayen akk. Ma newwi-d ɣef Lmuludya, akka tettwalim l'essentiel, le refuse de revenir au CABA, El Ghorbal donne son OK au MCA. Tagi d tamezwarut. Tis snat dakini, la CRL tranchera aujourd'hui. Si tout va bien, je signerai lundi. Donc, Ɛeddadi, amyurar n la JSK, amyurar n la JSK iɛeddan dakini, yeḍmeɛ ad as-fken la libération, donc, ass-akini, la CRL, bien sûr, anda yeccetka. Wikini i d-yewwi akkagi les grands titres, akka ad ten-id-nawi mebɛid, di CRB, Korichi négocie avec un attaquant polyvalent, akka tettwalim daki. Di l'USMA, Ɛantar Yeḥya, les joueurs qu'on voulait, on les a recrutés. Ad smektiɣ kan belli l'USMA tewwi-d surtout Ben Khalifa, akk diɣenni Belqasmi, Smaɛil Belqasmi. Donc, i d-wwin, akka tettwalim dakini, les joueurs n l'USMA. L'USMA iḍemɛen belli aseggas-akini ad xedmen, ils vont, amek i s-qqaren, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad awin championnat. Dakini d l'MCO, Ben Sedjari, deuxième signataire, Mahyawi dans le CA. Akka t-id-wwin dakini. Wagi l'essentiel i d-wwin dakini, d winnat, ma di dakini ad twalim la polémique, Mahrez en conflit avec Ahli Jeddah, Belaïli porte l'affaire à la FIFA. Voilà, viendra, viendra pas, voilà. Atta l'essentiel i d-yewwi compétition, bien sûr, nefka-d kan les grandes lignes. Dakini, Le Buteur i d-yuɣalen ɣef temsalt, problème de l'entraîneur n'en finit pas, Zelfani ne sera pas qualifié. Amar Shafiq de DTN, il doit obligatoirement obtenir la licence CAF A. Aucun pays au monde ne qualifie un entraîneur sans diplôme, un attaquant local dans le viseur, c'est un autre titre. Voilà, Saadou qui menace de saisir la CRL, akken tettwalim dakini. Donc, voilà d acu i d-yewwi Le Buteur, donc, tamsalt, le diplôme d'entraîneur. Surfet-iyi, yewwet-iyi ubeḥri, ɛni. À mes souhaits, à vos souhaits. Voilà. Donc, la qualification de Zelfani n'est toujours pas réglée. I d-wwin, Belgharbi sera d'attaque pour le troisième stage. Saadou saisira la CRL et exige tout son argent. I d-yewwi Le Buteur. Dakini, bonjour la concurrence, match d'opposition. Azekka, akken teẓram, la JSK, imyuraren n la JSK, ad xedmen un match d'application, un match d'opposition, kul yiwen amek i tt-yettsemmi, ad xedmen un match d'opposition, wa ad d-binen yimyuraren amek, anwa ileɛben mliḥ, anwa ciṭuḥ. Dakini d Ɛeddadi, l'ancien joueur de la JSK, akka tettwalim dakini. Donc, Ɛeddadi obtiendra sa libération aujourd'hui, ɛla ḥsab akka t-id-nnan dakini. Ma d Lmuludya, Almas, j'ai promis aux joueurs qu'ils seront payés dès réception de l'argent. D acu kan, iwqet, iwqet, ur ẓriɣ ara. Dès réception, dès ad kecmen yidrimen, mais iwqet ad kecmen wid netta, imahat ur yeẓri ara. Dakini, Ɛenṭer Yeḥya, Lafi ne m'a pas convaincu, son niveau n'est pas exceptionnel. Lweqt ideg llan wiyiḍ, am Ḥaǧ Ɛedlan, waqil i d-yenna, yenna-d l'USMA iruḥ-as azal umelyun idularen, imi iruḥ kan akka ḥafi baṭel, ɛla ḥsab akka t-id-nnan. Voilà, c'est l'essentiel des informations n wass-akini, le SCTF, dakini nnan-ak, Kouki serait arrivé hier à Annaba pour l'entente de Sétif, bien sûr. Voilà, la reprise mercredi. Dakini, l'MCO, l'ère Kazoni commence aujourd'hui, akka tettwalim dakini. CS Constantine, Ben Tahar, la cible en attaque. D wigi les titres essentiels i d-wwin dakini, CRB, le CRB Nessax, on fera tout pour défendre notre titre de champion d'Algérie. Et oui, et oui, bien sûr. Mačči kan il faut le défendre, il faut le prouver, parce que aṭas i cukkten deg-s, donc, voilà. Voilà, dagi wwin-d ɣef l'équipe nationale, donc, le livre, son deuxième match en Première Ligue face à ses ex, dakini, d Mahrez, Mahrez, je veux jouer 300 autres matchs dans ce championnat. Akka i yeḍmeɛ Mahrez ad d-yili. D acu nniḍen? Chetti, Chetti yenna-d, si Belmadi me fait encore confiance, je ne le décevrai pas. Voilà, d wakini i d l'essentiel des informations. Ass-akini d ageffur, dakini di Tizi Uzzu, yella ugeffur, yella kra n usemmiḍ, d ayifi, slam-iyi-d ɣer ṣṣad, Imi d-ffɣeɣ ar dagini ar tesqammact akini, yella ugeffur, mais mačči aṭas, u ilaq ad yili ugeffur akini, parce que le barrage Taksalt iṣubb niveau-ines. Neḍmeɛ, voilà, neḍmeɛ ad d-iwet s waṭas dagini ɣur-neɣ. Tanemmirt-nwen, wid akk i d-ixedmen les messages, wid i d-yekkan yid-neɣ akka dagini, aql-aken 47, Allah ibarek. Surfut-aɣ kan, en retard i d-nexdem la revue de presse akini. Normalement, la JSK ad texdem un dernier match gar-asen kan imyuraren. Umbeɛd ad d-uɣalen ɣer dagini, ɣer Tizi Uzzu. Donc, ad xedmen le dernier match. Umbeɛd ad d-uɣalen ar dagini. D acu kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ur tettut ara ɣef 7 n tmeddit, qqimet-d yid-neɣ, yiwet n tedwilt ad d-yili normalement, sauf événement exceptionnel, gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Tanemmirt-nwen. Voilà, ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Xwa la circulation, c'est vraiment, c'est la rentrée, ur telli la rentrée, voilà, tamdint n Tizi Uzzu, tettwalim le mont Sidi Balwa ar d asawen. Vraiment, ad d-nqerreb ciṭuḥ. Voilà. Tettwalim, wahina Sidi Balwa. Umbeɛd taddart n Rǧawna, Rǧawna, Dact, lǧiha-yakini. Dakini d sanatorium, akka tettwalim, sanatorium, c'est l'hôpital, sanatorium yettabaɛen le CHU n Tizi Uzzu. Voilà. Tagi d tamdint, tettwalim, elle se développe, elle se développe, mi ara twalim les bâtiments i d-yettalin dihina sennig temdint, c'est de grandes tours, hein, i d-yettalin dihina sennig temdint. Malheureusement, avec tout ça, mazal d abrid-nni aqdim yettawin ar Sidi Balwa i yellan dihina. C'est un peu, d aya i yessewhamen. Imi ara tali ar Sidi Balwa, aṭas les bâtiments, ad tili ad teqwu la circulation ar zdat, ad tuxem, mais abrid mazal d abrid-nni amecṭuḥ. C'est une route à deux voies et encore en mauvais état tiswiɛin. Tfettsed rapidement parce que ttɛedday waman deg-s aṭas, tettwaḥres, teḥzeq. Voilà, malgré le développement de l'immobilier, mi ara twalim ar dihina, ar d asawen-ina, walit-d mliḥ amek, un instant, un instant. Voilà, xeẓret tura ar d asawen-ina, acḥal les bâtiments i d-yettalin, c'est des cités tijdidin, vraiment, c'est incroyable. Xeẓret acḥal les bâtiments amek i d-ttalin dihina. Mais bac ad tawḍeḍ ɣur-sen, ad tɛeddiḍ une seule petite route de deux voies. Deux voies, ar zdat, ça va poser vraiment un problème. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Akkagi, srid seg Tizi Uzzu, nniɣ-awen, yella kra n usemmiḍ, yella kra n ugeffur, akka tettwalim ɣer d awsar, point la circulation, point, Tizi Uzzu, c'est difficile de trouver un endroit pour stationner, surtout centre-ville. Heureusement, il y a, llan warrac-akini i iqeddcen di les parkings gardés, après tout, xeddmen un bon travail et permettent de trouver, de gérer bien l'espace winat. D acu kan, imahat ɣlay, ɣlay, ɣlay le stationnement, ɣlay le parking gardé, c'est un peu cher. Mais les gens, l'essentiel, ruḥen yethennan iqerray-nsen ɣef wayakini. Llan wid yellan contre, llan wid yellan pour les stationnements akini, amer ulac leqdic-agi ixeddmen akka, imahat ad tili une anarchie grande. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ḥadret ad tettum, ɣef 7 tmeddit ad tili la première émission, la première émission sportive ara nxeddem nekk d umeddakel-nneɣ, umeddakel-iw, mon ami Rachid Ḥemmutan. J'espère que ur d-yettili ara un problème de déconnexion, de net. J'ai essayé de faire tout le nécessaire bac akken kullec ad iɛeddi akken iwata. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi takuyit, ad d-nawi même le football national, ayen akk yeɛnan, voilà, addal, addal ddabex uḍar, donc le football, umbeɛd ad s-nefk isem avec votre participation, ad s-nefk isem, c'est une émission hebdomadaire ara nxeddem nekk yid-s, di lǧal-nwen, fell-awen i tt-id-nesnulfa akkagi. Voilà, tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, wa wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.